Tõnd raabã paama pidsgu tɩ naabã wẽnd le kõ tõnd pãn tõogo n na yɩl n tɩ d wa taas yãmb kibã buud toor-toor nins b fãa tõnd sẽn paama ka la ka yaa kibã zuraado la d na n deng n tɩ taas yãmba yaool n wa tɩ sãage n wɛgsd kibã zãnga n kõ yã la nanda d pʋsd la bark n yɩlme y kɩsd ne tõndã yĩnga. Parti politique sa yiibu sẽn yaa UPR, Union pour la République, ne PPR, Parti du Peuple Républicain rãmba, b naagda taaba n na n tʋme n tela Roch Marc Christian Kabore t'a lebg n paam naamã novembra kiuugu rasem 23 vota loogr poore sẽn yaa ne tẽegre pag tɩ a yiiba b be majorité présidentielle wã rat n yeel tɩ sẽn be b tẽngã zãadbã babgẽ septembra kiuugu rasem 12 beoogo b zĩnda ne kibã kɩtbã n na n vẽnege no-kẽnda ninsbã bãmb sẽn pʋlemde n na n dɩke tɩ b raabã paam pidsgu. Ashkruna rãmba bãmb sẽn ket n maanda gilgre n na n yɩl tɩ nin-buiidã fãa paam vẽenem sẽn kẽede ne bãmb moabã sẽn tik bũmb ninsba politika neb loogr poore n paas rog-n-mika nanamse la société civile la sula rũnnã septembra kiuugu rasem 11 yaa kris nebã nengẽ la b ta yã b pʋlengã pʋgẽ wã b na wa tɩ ta lislaambã sulme nengẽ n paam n taas b koeesã. A Toussaint Abel Coulibaly, parti politique sẽn yaa UPR, Union pour la République, ne Tambi François Kabore parti wa sẽn yaa PPR, Parti du Peuple Républicain wã b naagda taaba n na n tʋme tɩ sẽn kẽede ne novembra kiuugu rasem 24 votã bɩ pipi vuka sasa b sẽn boonde tɩ premier tourã a Roch Marc Christian Kabore le paam naamã yaa septembra kiuugu rasem 11 wã 2020 wã yʋʋmde la parti kãensã yiibã rãmba b zĩndi ne kibã kɩtbã wogdg soolmẽ wã n na n kõ vẽenem sẽn kẽede ne bãmb yam yakrã tɩ d na n tɩ kelgba t'a Abdourazak Traoré paam b koeesã. Mam yʋʋr la Tambi François Kabore, mam yaa PPR président. Tõnd sẽd wa ka yɩ beoogã na n wilg kibã kɩtbã tɩ tõnd parti rãmbã yiibã na n naaga taab n tʋme na n maan n tʋme kɩ tɩ président Roch Marc Christian Kabore b le yãka vot kãngã n wata wã tɩ le gese fo sãn dat n tũ neda n dat n sõng neda fo me tog n tara f poorẽ kɔa donc tõnd na n modgame tɩ parti rãmbã tõnd me bao député rãmba tɩ ning Assemblée nationale wã le sõng président ninga tõnd na n talla n kẽng kos yamã t'a tʋʋmã yɩ naana donc fo sã n yɩl n paam dẽnda tõnd gesame tɩ tõnd sã yiibã sã n naag taaba a tʋʋmdã tõe n kẽnga taoore donc tɩ yeel tõnd na n yãgsa province kẽer wʋsgo tɩ dans province fãa tõnd getame parti bʋg pãng n yɩɩda lod la parti ninga tɩ pãng n yɩɩda to wã tõnd boonda yẽna tɩ yaa parti leader yẽ na n maan tõnd liste conjoint dans liste naagda taaba tɩ tõnd wa le naag taaba n le tus bãmba candidat rãmbã tɩ b paame n yãkra tõnd ka na n tog province rãmbã yʋʋra la b waoogame yaa na n yɩl n tɩ tʋʋmã yɩ sõma la tõnd maan woto depuis 2015 a tɛk yaa président n lʋɩ n kẽng kos yamã tɛka fo sã n ges neere tʋʋm n tʋme tʋʋm n tʋm tɩ zĩigã yaa fo sã n kes éducation nationale la pʋga korengõ zĩigẽ karen-dot wʋsg la mere kẽer dag n be zãn pʋgẽ maan korengã pa yetɩ fãa zãng sɛɛme ye la maana école bɛl yãmb me gesme laafɩ wã zĩigẽ bũmb wʋsg n maan bʋ fo sã n gesme soa zutu b maaname gũudrã maaname b maaname a bas ka nong soaam me yaa bɩ bãng t'a tʋmdame la yɛl wʋsg n zĩndi tɩ ka président Roch yeel ye yaa terrorisme. Terrorisme. A ãna n bao terrorisme ka, yaa neb wʋsgo n kɩt tɩ terrorismã wa Burkina Faso. Sinon terrorisme da bee Yãme, a be Mali, a be Tchad. A 2016 a tɛka, tõnd ka bãng yɛ tɩ wa sɩng tõnd na rat miime tɩ b rat n sãama rao wã tʋʋmd, yaa président wã tʋʋmde la ka sa la a modgame. Yãmb sã n gese tʋʋm ninga sẽn maana armée wã pʋga, parce que tõnd da ka tar armée yik n tõe n kẽng tɩ mõnd terrorisme ye. Politika neb loogr poore n paase rogem mika na namse la société civile sula ya catholique tũudmã rãmba ne mɛrkẽ rãmbã la Ashkrun, Haut Conseil pour la Réconciliation nationale sula rãmba b tɩ sõs ne rũndã septembre kiuugu la sẽn piila yembre 2020 wã yʋʋmde. B no-kẽndrã võora yaa b sẽn date tɩ nin-kẽensã b sõngba n taase nin-buiidã vẽenem sẽn kẽere ne Ashkrun na moobã sẽn tiki bũmb ninsbã. Kris nebã loogr poore, Ashkrun sulla rãmba b pʋlemdame n na n tɩ sõse ne communauté musulmane la sul rãmba sẽn kẽere neb rũndã sɛkã. Yaa tõnd tʋmd n taaga Justin Amonto la sẽn paama cardinal Philippe rao koeesã tɩ d na n tɩ kelgba. Kosame tɩ catholique rãmba ne protestant rãmba zĩnd taaba tɩ d sõse yaa sẽn na sõngd zamaana. Tõnd me sakame n wa tɩ yaa sẽn na sɩd sõngd zamaana t'a gãan bãane d zamaana t'a kẽng taoore saam-biig la ma-biid pʋgẽ, teel taab la sõng taab pʋgẽ. Dẽnd yaa rẽ n wa ned fãa kaane Ashkrun tʋmda tʋʋm kãsense sẽn na sõng nin-buiidã sẽn be b namsg pʋgẽ. Tõnd kotame tɩ b kell n sõngdo tɩ d na n taab n tʋme ned fãa bãnge tɩ bũmba fãa yaa sẽn na sõng ninsaala, ninsaal buud fãa t'a vɩɩmã yɩ neere, yaa sẽn na sõng nin-buiidã fãa tɩ vɩɩmã yɩ neere. Yel-kãensã sã n ka be, zamaana kõn tol n gãan bãane, d kõn paam laafɩ. Bãmb dãmb sã n dɩtẽ tɩ bãmb dãmb gãe koom, tɩ yaa bãmb dãmb fãada, tɩ bãmb dãmb yaa to bɩ d mao n ges d na n maanega tɩ nin-buiidã fãa paam sõngr la teelgo tɩ vɩɩmã sakba. Rẽnd sẽn zãad b zamaana yɛla yaa politik, tɩ yaa kãdeng tʋʋma buud toor-toore, yaa b mao bal tɩ sɩd la zemsg zĩndi dɩ bal n wat ne laafɩ, laafɩ sɩda, laafɩ meng-menga. Wẽnda ning Ashkurun tʋʋma barka, Wẽnda ning Burkina Faso bark n kõdo. L'Association pour l'épanouissement de la jeune fille Kwɛra AEGF sigla sɛka bobo dula soolmã septembre kiuugu rasmã yoobe n tɩ taa ne 2020 wã yʋʋmde. Sɛka yʋʋra yaa Forum international des jeunes filles leaders a bɩ vuka yoob n soab zugu la rõanda yʋʋmdã. Sɛka yʋʋra teemame tɩ lebge Forum international des élites féminines. Yaa kom-pugli yʋʋma sẽn zẽm piila ne n tɩ ta 61 tɩ b sõn rata bãmb 150 la sẽn zĩndi sɛk wã la b yɩ wogdgo kʋdgo n paas bobo djulaso pĩndã. Sɛka ra tigimda Burkina Faso kom-pugli n paase tẽmsã taaba la bãase wala coronavirus sabab yĩnga tẽn-taas kom-pugli wã b ka tõog n wa ye. B maana tʋʋm ka tɛka wala tɩ selbo gilgri n na n bãnge kʋremdã zĩisi la a teedo n paasde kom-pugli kẽensã wa b paama zãmsgo la saglse sẽn kẽede ne rog yaagrã b sẽn boonde tɩ planning familial la zãmsgã a sɩnga tẽne wã raare septembre kiuugu rasmã yopoe 2020 yʋʋmde École nationale de l'enseignement primaire zakẽ wã sẽn be bobo djulaso soolmẽ wã. Kom-bibiisi, fonctionnaire dãmba, karen-bi-bɛda n paasa taaba b bee moob zugu n na n yeel tɩ yʋlgemdã pãng paase waoodg soolmẽ wã. Miis kãsenga loogr poore b taa dag no-miisrẽ wã sibrã sẽn looga n na n tɩ nedg zĩigã n na yɩl n sõng n zabe ne bãasa. B pʋlemdame n na wa tɩ nedge log-to yi wã raasã n paasa taaba. Vẽenemã yaa ne Alain Yamnoego la Sandrine Zugre. Na yɩl n na n zab ne rẽgda woto ne Burkina Faso kaane tɩ yɩɩda wogdg pʋgẽ wã tɩ bãasã na n tõog n booge tɩ nin-buiidã laafɩ wã me na n tõog n paam pãng n paase. Bãng-y tɩ moor kãngã segdame tɩ nin-ka fãa fo a kalle. Yaa rẽ n so tɩ kõn-bi-biisi sẽn lagm n be sulla yembr pʋgã tɩ boond tɩ jeune volontaire dãmb ne farãnde yãk yam wotoone na n tɩ piise la b yẽes wogdg misr kãsengã n le paase misr ninga sẽn be dag noe-sakã pʋgẽ wã. Sẽn yaa ne Alidu Dɛɛra sẽn yaa dag noe misrã imama wotoone ad b sɩd n pẽga kõ-bi-biisã no-kẽnedsã b ning b la doos n yilme. T'a Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kẽng ne taoore la Wẽnnaam paas gũudum la Wẽnnaam kõ tʋʋsg sõma la Wẽnnaam kõ pãnga yaa nin-kom bõonse Wẽnnaam kɩt tɩ yɩ nin-kẽemba, Wẽnnaam kɩt tɩ yɩ nin-kẽemba, Wẽnnaam kẽng ne tʋʋmdã taoore, Wẽnnaam waoog yã, Wẽnnaam sõng yã haa sɩda ned sẽn dɩk f tãa n na n yɩlg Wẽnnaam dooga, Wẽnnaam doogã me nonga yɩlgemde tɩ yãmb bas y vɩʋʋg n na n wa bao safãnda y bao tẽed n na n tõog tɩ rega y yɩlgemdã a yãmb pa yãmb tʋma tʋʋm yaa tʋʋm belle. Tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yoe tɩ y nongẽ la y yoe tɩ y yardẽ la y kɩt tɩ yɩ nin-kẽemba la a lʋk y paoongo la zaag ne masɩɩse la gãneg zamaanã bãane la a tar saagã n kɔsa tõnd pa tara tõnd koɛɛ yaa woto. Tõnd sũur noogã wʋsg ne tʋʋm ninga b wa n na n tʋʋma tɩ tʋʋmdã Wẽnnaam yĩng la b wa n na n tʋʋma d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaoob tʋʋmdã yel-sõmde a sɩda tõnd me bee ka ne yaa bureau mam yaa jeune bureau wã pʋga la m n get organisation yelle la m le yaa porte-parole n be bureau wã pʋga. Donc koɛɛg ninga n be ne tõnd yibeoogã tõnd ka mi tõnd na n yeta sabo, donc tõnd pʋʋsd-b la bark wʋsgo la tõnd kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kẽng neb taoore, tõnd kot neba nin-bãmbã buuda neb n dat b sõngba b tʋʋmdã pʋgã. D mim tɩ tʋʋmdã sẽn tʋmda tõnd ka yii baas ye, yaa bãmb n wa ne fãa gilli b omo rãmba b safãnse n na wa tʋm tʋʋmdã. Donc fo me sã n yẽ woto n dat n tõkba tɩ n tõk-b lame fo me sẽn tar sõngr ninga yaa omo rãmb tɩ yaa safãn dãmba tɩ yaa tʋʋmã teedo yãmb me sõngd-b lame tɩ tʋʋmdã paam n kẽng taoore. Donc tõnd sũur noomã wʋsgo tõnd me rɩka n nia Wẽnnaam sak loogr poore tõnd me na n yãag-b lame b tags sõngã pʋga. Kõn-bi-biis kẽensã tɩ b boond tɩ jeune volontaire rãmbã taoor soaba ad bãmb yʋʋr yaa Lionel Bayala wã b bilga n bala tɩ bãmb raaba yaa tɩ yolgemdã pãngã paase Burkina Faso kaane. Kõn-bi-biis kẽensã sullã tɩ b boond tɩ jeune volontaire rãmba b taoor soaba a Lionel Bayala b bilga n bala tɩ bãmb raaba wotone yaa tɩ yolgemdã tõog n yɩ nika fãa tʋʋmde la b tʋʋmdã wotone wã ad yaa zaalem dat n yeele tɩ b saadame n yẽes misa rãmbã la zĩisã taaba la b ka tol n deegd wakɩr ye yaa bãmb yãmb yãkr la wotone. Kõn-bi-biisã sul-kãngã wã yãmb na mikame tɩ yaa karen-bi-bɛda le paase sẽn zoe n tar b tʋʋm dãmba tɩ b boond tɩ fonctionnaire rãmbã la sẽn lagem taab sul-kãngã pʋgẽ wã misa wã loogr poorẽ wã ad volontaire kẽensã mamsdame n na n saa n piise logtr yir-rãmbã n le paase raasã. B kell n bẽda ne b tʋʋmdã wotone b sẽn sigli tɩ boond tɩ journée de salubrité wã na n kos nin-ka fãa tɩ b modge tɩ yolgemdã wotone wã na n tõog n paam pãng n paas Burkina Faso kaane tɩ bala yolgemdã wotone wã a sãn ka be a zu-loeesã yaa wʋsgo sẽn kẽ ne laafɩ wã wɛɛngẽ. Yʋgem poor ka mote tɩ b wedg bõang ye saam-biisi yaka la d na yalse sẽn kẽede ne rũndã kiba kũune d pʋsd la barka ne yãmb sẽn le paam weere n zĩnd ne tõndo d kiba buud toor-toor wɛgsg pʋgẽ bee me yaa raare tɩ d kot naabã Wẽnde tɩ b wilgr fãa raar n kõngo ne laafɩ la sũ-noog pʋgẽ rẽnde Wẽnna kõt fãa bɩ-sõngo.